Тяга. Я ждала это в подарок, думаю, когда же дадут газ помыть от жира? Так протру и жду. Жду, думаю, не буду. Дождалась. Специальная штука? Не специально. Просто постоянно шаршап отырады да, түнімен жаңағыдай ұйқы жоқ, балдар кішкентай. Сосын басында біз кіргенде мынаны айтты ғой, осындай неде. Сосын мен айттым, мен сені осыны көршім, енді бірақ білмеймін дедім қалай болатынын. Ойбай менің күйеуім оны айтсаң ішпейді деді да, ол ойбай басын бәлеге қалып. Жоқ, сен олай айтпа, почкаңды неғылар тазалайды, осындай. Сонымен біреуін кәдімгі қадағалап ішкізді. Хотели пушки нет. Ведь они в тачах с бомбой вместе пушки. До старым бер шесть на сундай вам. Брюм БТД. Свежесть была вот бьет прям. Сказала она от сундай. Сусни, а это там где-то машина, где мы что у кого-то сундаваш. Екин стишки не сказал у кого-то вообще шпити, но она а ей маган рахмет это. Джастин, Джастин я каштан. Джастин, им басында отыз да осы, арак койдырат деген болып да осы да. Ең мен бастадым ғой сентябрьде иә сонымен кешке бірақ мінсонымен қазір вообще кәдімгі табысын тауып әдемі болып жасап отыр қарасам неше ай болды 7-8 ай болды ғой ішкеніне енді қазір ол кісі декретке шығып кетті да звондап тұрады тағы заказ беремін енді дейді бит вообще күшті болды даже бүйректегі тас